Ukkusissani illut tallimanngormat ikuallammat inuit pingasut ajunaarput. Sakkortuumillu ikuallattoqarnerani qatserisartut qamitsissutaat ajoquteqarmata qamitsiniaaneq ajornakusoorsimaqaaq. Nunaqarfinnili qatserutit ajoquteqartarneri takornartaanngitsoq qatserisartut siulittaasuata oqaatigaa. Tupaallappallaanngilanga taamatut ajoraluartumik pisoqarnerani atortorissaarutinik akornuteqarlugit taamatut qatseriniarnerup ajornakusoorsimanera. Taanna takornartaanngilaq nunaqarfinni. Pingasunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Ukkusissani illu inuit pingasut inuunerinik naleqartumik tallimanngormat ikuallammat pinerluttoqarsimarpasinngitsoq politiit maannamut misissuereerlutik inerniliuppaat. Pinerluttoqarsimaneranik maannamuugallartoq takussutissaqanngilaq. Politiilli misissuinertik ingerlatiinnarpaat, sumiiffimmilu misissuinerit inerneri maanna utaqqimaarlugit. Politiit tusagassiuutinut taama nalunaarput. Illu ikuallalermat inuit arfinillit isersimasimasut misissuinerit maannamut takutippaat. Taakkunannga inuit pingasut annaanneqartut Nuummukaanneqarput. Illumiittulli sinneri pingasut ajunaartut politiit nalunaarutigaat. Nuummukaanneqartut inuunerminnik navianartorsiunngitsut aamma ilanngullugu nalunaarutigineqarpoq. Pinerluttoqarsimasinnaaneranik misissuisartut toqusullutimaannik misissuisartoq Ukkusissanut unnummut tikissapput. Ikuallattoqarsimaneranilu sukumiinerusumik paasiniaanermi ikiuutissallutik. Sammisamiiginnassaagut. Ukkusissani illu ikuallammat qatseriniarnermi atortut ajoquteqarsimaneri Kalaallit Nunaanni Qatserisartut Peqatigiiffianni siulittaasup tupaallaatiginngilaa. Kommunit qatserisartoqarnertik pimoorussinerusariaqartut taassuma aamma kaammattuutigaa. Ukkusissani illu tallimanngormat ikuallalermat slangit qatserutissat pumpillu ilaat ajoquteqarmata innuttaasut dunkinik allanillu qatserutaasinnaasunik qamitsiniaapput. Atortutigut ajornartorsiorsimaneq Kalaallit Nunaanni Qatserisartut Peqatigiiffianni siulittaasup tupaallaatiginngilaa. Tupaallappallaanngilanga taamatut ajoraluartumik pisoqarnerani atortorissaarutinik akornuteqarlugit taamatut qatseriniarnerup ajornakusoorsimanera. Taanna takornartaanngilaq nunaqarfinni. Nunaqarfinnimi qatserutit ajoquteqartarneri kisimi ajornartorsiutaanngillat. Atortummi qanorsuaq nutartigaagaluarpataluunniit qatserisartoqarniarneq unammillernartuusarpoq. Tassa ataatsimut isigalugu unammillernarnerpaartarisarpaat immaqa qatserisartussaqarniarneq. Tassani nunaqarfiit amerlanerpaat immaqa aalisartoqarfiullutillu piniartoqarfiupput. Taamaattumik nunamiiginnavittussanik qatserinissamut piareersimaannavittussanik peqarniarneq taanna unammillernarnerpaajusarpoq nunaqarfinni eqqarsaatigalugu. Qatserisartut pikkorissartut uani assimi takusinnaavasi. Ukiumut sungiusaqattaartarnerit pingaaruteqartorujussuusoq Poul Olsen nassuiaavoq. Ikuallattoqarnerani atortut atorneqartartut. Taakkua sungiusartanngikkaanni aamma puigoriartorneqalertarami atortut suulluunniit tigullugit misilerinngikkaanni piviusumik pisoqalerpat qanormaanna suliarineqartussaq qanormaa pisussaappat. Taakkua pinngitsoorniarlugit tassa ukiumut sungiusallattaartuarnissaq pingaarutilerujussuupput, naak immaqa oqartoqartaraluartut naamik nunaqarfitsinni pisoqarneq ajorput pisoqarnavianngilaat. Kisianni inneq aperineq ajorpoq, piareersimavisi? Nunaqarfinni qatserisartut atukkaminnik ajornartorsiuteqarnerminnik peqatigiiffimmut annerusumik anngussineq ajortut qatserisartut peqatigiiffianni siulittaasup aamma nassuiaatigaa. Ilinniartitaajuarnissaallu kommuninit ukkatarineqarnerusariaqartoq taanna isumaqarpoq. Qatserisartoqarnikkut ilinniartinneqarnissaat annertuumik ukkatarineqartariaqarpoq tassanilu kommunit annertunerpaamik akiuussaaffeqarput tassani qatserisartut ilinniartinneqarnissaannut. Qatserisartummi kommuninit akisussaaffigineqarput. Kommunillu qatserisartunik pingaartitsinerat assigiinngissinnaassaqisoq Poul Olsenip aamma oqaatigaa. Taamaattumik kaammattuuteqarpoq. Kommunit aamma soqutiginninnerusariaqarput qatserisartoqarnerup qatseriartullu ilinniartitaanissaanut aningaasaliinissaanut taamaalilluni aamma tassani nunaqarfimmiut ukkatarineqarnissaat aamma pingaarutilerujussuuvoq. Nunatsinni qatserisartut 900 missaanniipput. Eqaluk Høegh qaammatialunni naalakkersuisutut atuuffeqareerluni uippakajaarnermik eqqugaavoq. Taamaattumillu naalakkersuisutut akisussaaffiisa ilai naalakkersuisumut allamut tunniunneqarallarput. Naalakkersuisut siulittaasuat Múte Bourup Egede taama nalunaaruteqarpoq. Eqaluk Høeghip naalakkersuisutut aprilimi ivertinneqarami meeqqanut inuusuttunut ilaqutariinnut inatsisillu atuutsinneqarnerannut naalakkersuisoqarfik akisussaaffigilerpaa. Uippakajaarnermilli eqqugaanerata kingorna inatsisinik atuutsitsinermut naalakkersuisoqarfik ineqarnermut attaveqatigiinnermut aatsitassanut naligiissitaanermullu naalakkersuisumut Naaja H. Nathanielsenimut nuunneqarallarpoq. Eqaluk Høegh uippakajaarnermik eqqugaanermini katsorsartippoq. Inatsisinillu atuutsitsinermut naalakkersuisoqarfik septembarip aallaqqaataani tigoqqissinnaassagaa naatsorsuutigalugu naalakkersuisut siulittaasuata ilanngullugu nalunaarutigaa. Innarluutillit illersuisoqarfianut Tiliumut saaffiginnittut amerleriarput. Inuimmi 219 Tiliumut 2019-imi attaveqarput, siorna 249-usut. Tamanna innuttaasut 2020-mi saaffiginnissutaani nalilersuinermi erserpoq. Nunaqarfinni Tiliumut attaveqartoqarnerusoq tassani aamma erserpoq. Tapiissuteqarnissamut atortorissaaruteqartitsinissamullu aaqqiissutit pillugit Tiliumut saaffiginnittartut amerlanerpaapput. Tiliumummi siorna saaffiginnissutigineqartut affangajaa tapiissutinut atortorissaarutinullu aaqqiissutinut tunngasuusut nalilersuinermi saqqummiunneqaqqammersumi atuarneqarsinnaavoq. Tasiilami pisiniarfissuup eqqaani qaammatini marlungajannik erngortoqaranilu aalakkuttunik nipiliortunik tusarsaasoqanngilaq. Tamaani aningaasarsiiffiup nalaani aalakkullutik nipiliortut ajornartorsiutaajuartarsimagaluarput, maannali takussaasoqanngilaq. Tasiilami pilersuisoq RF Elektronik, Kommuneqarfik Sermersooq, politeeqarfillu silami ernguttarneq eqqissiviilliortoqartarnerillu akiorniarlugit suleqatigiipput. Eqqissiviilliortoqalersillugumi aamma ernguttoqalersillugu imigassamik tuniniaaneq matuneqarallarsinnaanngorpoq. Innuttaasut assorujussuaq pikkorinaartorujussuuagut taama paasinnallaqitsigimmata, uagut aamma tupaallaatigaarput taama sukkatigisumik iluarsiisoqarsinnaammat. Pilersuisup nunap immikkoortuani Tunumi pisortaa Martha Mikaelsen taama oqarpoq. Taavalu silassamik ilimasaarut aqagumoortoq saaginnariartigu. Qaanaami seqinnarissaaq ullulli naanerani nujanerulissalluni. Kangisimmik suffarissisinnaassassaaq. Tallimat qulillu akornanni kiassalluni. Upernavimmiit Aasiaat-tungaanut seqinnilaanngikkuni seqinnissaaq, Upernaviulli nalaani ullaap tungaani nujanerussaaq siallilaartarsinnaassallunilu. Kujasik kippasimmik suffarissaaq. Uummannallu eqqaani kujasik kangisimmik suffarinngikkuni natsimaasassalluni. Pingasut arfineq-pingasullu akornanni kiassaaq. Uummannap eqqaani qulit tungaanut kiassalluni. Kujataani qulisimalluni siallertassaaq, sumiiffiit ilaanni suffarinngikkuni anorsarisinnaassaaq. Tallimat qulillu akornanni kiassalluni. Kiisalu Tasiilami qulisimalluni piffissap ilaani siallertassaaq, sisamallu missaani kiassangatinneqarluni. Ittoqqortoormiini seqinnarissaaq, ullulli naalernerani nujalaarsinnaalluni. Tallimat qulillu akornanni kiassaaq. Tamakkuupput ullumi saqqummiussinnaasagut, aqagu taamaalerpat isiginnaaqqinniarisi, unnussiorluarisilu.